студенттері Абай Құнанбайұлының 175-жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймыз. Абай Құнанбай, қалың елім, қазағым, қайран жұртым. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртың. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп енде көрдің. Бет бергенде шырайың сондай жақсы, қайдан ғана бұзылды сырт жасыртың. Өзімдікі де алмай өзің алыңды, күндіз күлкің бұзылды түнде ұйқың. Көрсе қызар келеді байлау жоқ, бір күн біртің етеді, бір күн тұртың. Көзімнің challenge'ni bir pukuda o'tgan studentlarga yo'llaymiz.